Merhaba arkadaşlar. Bugün bugünkü videomuz slime yapımı olacak. Gerekli malzemelerimiz şunlar. Tutkalımız. Ben Matiz'in beyaz tutkalını kullanıyorum. Siz istediğiniz markada kullanabilirsiniz. Sulu boyamız. Suyumuz. Kabımız yani. Bunu hem kap için hem de içinde su var zaten. Sonra fırçamız. Fırçamız sulu boya için. Ve de boraklı suyumuz var. Boraklı su nasıl yapılıyor arkadaşlar? Boraklı bilmeyen için göstereyim. Şöyle boraks bu şekilde bir şey. Böyle beyaz bir toz. Ama biraz zararlı, o yüzden elinize almamaya çalışın. Ayrıca elimiz ılık veya sıcak bir suyun içine böyle az bir şey katıyorsunuz boraksı. 2-3 dakika falan karıştırdığınız zaman böyle içinde böyle eriyor. Çözülüyor yani. Böyle boraklı su oluyor. Yani boraklı su satın alınmıyor. Kendimiz yapıyoruz boraklı suyu. Bazıları mesela bilmiyor. Böyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar tutkalıyor. Bu kadar arkadaşlar malzemelerimiz. İlk önce suyumuzun içine tutkal koyacağız. Bunun ne kadar tutkal varsa yarısı kadar su koyuyorum. Koyuyorum şimdi. Tamam arkadaşlar, döktüm tutkalımı. Evet, şimdi bunu karıştıracağız arkadaşlar. Birazcık daha koydum. Şöyle daha. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu iyice karıştıracağız. Şimdi arkadaşlar içine boraklı sudan katacağız. Karıştırıyoruz. Fazla katmayın arkadaşlar. Eğer fazla katarsanız çok katı olur ve açılmaz. Şimdi rengini ben pembe yapacağım. Ya da kırmızı yapacağım. Kırmızı ile pembenin karışımı yapacağım burada. Kırmızıdan aldım. Gözükmüyor ama. Kırmızı. Şimdi ne yapacağım? Pembeden de alayım. Böyle karıştırıyorum. Böyle. Şöyle temizlemişiz. Tamam. Ve fırçalı olmuyor arkadaşlar. Kazıyım böyle boyaları. Evet. Evet. Karıştırıyoruz. Rengi biraz açık oldu. Açıktan katılmaya karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu karıştırayım, öyle geleyim. Evet arkadaşlar, oldu şöyle. Böyle slime oldu. Pek açılmıyor. Valla mutlaka da iyi bir şey yap. Evet. Herkesin içinde onlara bak. Böyle slime oldu. Bu şekilde. Ama pek açılmıyor. Her neyse arkadaşlar, kanalımda diğer slime videolarını izleyebilirsiniz. Onlar daha güzel oldu. Ve de Uhur'la yaptığım bir slime vardı. Onu da izleyebilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar istek videolarınıza yorumlar yazmayı unutmayın. Çünkü benim aklıma fazla bir video fikri gelmiyor. Sizden gelenleri hepsini yapmaya çalışacağım. Hoşçakalın.